Luka kabu gara shiga, daw kaba 17, daw kaji 7 kaw na 10 du hkra. Dai mayam hpe mahtang ngai sha na shat hpajang u, ngai lusha ngut hkra shingkyit kyit nna, ngai hpe galaw jaw e, dai ngu jang she, nang lusha na ndai, ngu na wu ai, n rai ni? Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni e, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, Madu Yesu gaw shi a hpang hkan ai ni nga ra ai myit masa hpe, mayam ni a lam hpe shingdaw let anhte hpe shadum nga ai. Moi na mayam ngu ai ni gaw, shanhte ni a madu ni ra ai bungli amyu myu hkan e karum ra ai ni rai ma ai. Mayam ngu ai ni gaw, gade kaja ai hku galaw tim, shanhte a madu ni shagrau ai nga n nga ma ai. Bai nna, jaw ai sha, ya ai la, kam tim n kam tim bungli ni galaw na nga ra ma ai. Mayam ni gaw, shanhte a madu ni hpe ga htan ai nga n nga ma ai. Grit nem ai myit hte sha, galoi mung ra ai bungli ni hpe galaw ya chye ma ai. Shanhte a madu ni hpe ma chye kamhpa ai ni rai ma ai. Madu Yesu mung, dai zawn re ai mayam ni kaw nga ai kaja ai kasi ni hpe la nna, shi a hpang hkan na matu anhte yawng hpe saw shaga nga ai. Madu Yesu a hpang hkan ai anhte ni yawng gaw, mayam ni kaw nga ai shagrit shanem ai myit, bungli shakut chye ai myit, shi Madu hpe kamhpa chye ai myit ni rawng ra nga ga ai. Shagrit shanem ai myit hte seng nna, garan kachyan mayu ai lam langai nga ai. Amerika mungdan Colorado kaw Planned Parenthood nga ai, kan kaw naw rawng ai ma ni hpe n ra ai kanu ni, ma ni hpe jahkrat ai shara kaw jau tai jawng ma prat e, ma kanu ni myit malai lu na matu akyu sa hpyi ya ga ai. Dai shara kaw du yang, lai wa lai sa masha ni, anhte jau tai jawng ma ni hpe kra masa nga, matsa mat wa ma ai. Nkau mi gaw anhte ni hpe n ju n dawng let, amyu myu shanhte n ra ai lam ni matut n lai mat wa ai. Nawku hpung hpe matsa ai, anhte ni hpe matsa ai, shanhte ni n ra ai lam hpe matut mat wa ma ai. Rai tim, anhte shagrit shanem ai myit hte ma n ra ai kanu ni a matu akyu hpyi ya kau da ga ai. Anhte Madu a hpang hkan ai ni, kaja ai lam hpe shadik shatup hkawm sa yang, masha nkau mi, manawn masham ai ni, n ra sharawng ai, yu kaji ai ni nga nga ma ai. Madu Yesu a hpang hkan na masha nkau mi, anhte hpe n ra sharawng jang, yu kaji jang, mara tam jang, shagrit shanem ai myit hte hkawm sa ra nga ga ai. Shagrit shanem ai myit n lawm yang gaw, Madu a hpang hkan sa ni n jat mat na rai nga ai. Madu Yesu hkum nan shagrit shanem let, mungkan ga de yu sa nna, anhte ni hpe hkye hkrang la lai wa sai. Mayam ni shanhte a madu na bungli ni hpe shakut galaw ai zawn, anhte mung Madu a tengman ai lam hta e shakut hkan sa ra nga ga ai. Mayam ngu ai ni gaw bungli grai galaw ra ai ni rai ma ai. Anhte Madu a sape ni mung, mai kaja ai bungli law law hpe, Madu hpe tsawra ai myit hte shani shagu galaw hkawm sa ra nga ga ai. Moi na mayam ni gaw shanhte na madu hpe grai ma kamhpa nga ma ai. Mayam ngu ai ni gaw ja gumhpraw law law n lu ma ai majaw, hpa sha ra tim, shanhte na madu hpe hpyi chye nga ma ai. Madu ni mung mayam ni ra ai hpe jaw ya chye ma ai da. Dai majaw, mayam ni shanhte a madu ni hpe grai kamhpa mai nga ma ai. Anhte Madu Yesu a hpang hkan ai ni mung, shi Madu hpe kamhpa manoi manat chye ai ni byin tai nga ra nga ga ai. Madu Yesu a sape anhte ni yawng, shagrit shanem ai myit, shakut shaja ai myit, kamhpa chye ai myit ni hte, shi Madu a hpang hkan sa shadik shatup nga ga.